Marawis, Bang Ipan Kebo baru nyampe. Habis joget samar di acara orang. Sampai nih. Ustaz Fajar, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana, Bang? Oh, di mana? Jalan Makbal, Perjuangan Utara, Jakarta. Ustaz siapa ya? Ustaz siapa? Haji Adnan, Oh, Ustaz Babai. Masya Allah. Ya akhir dah, kalau mau muncul silakan. Ustaz Fajar baru nyampe. Tongkrongan anak-anak Solidaritas RT 5 RW 4. Pasukan Marawi Sanggar Juragan Betawi. Kegiatan malam minggu, kalau nggak ada ngejob pada nongkrong. Maklum sebagian anak muda belum pada kawin. Yang punya ruko, juragan punya ruko, anak Betawi asli, tapi masih mau dagang biar kayak orang pendatang katanya. Kagak mau kalah sama orang Jawa, sama orang Padang. Udah kaya, mau kaya lagi. Baru top nih anak Betawi nih. Asik. Aduh ya. Rasanya apa rasanya nih rasanya? Es bubble gum. Ice bubble gum. Itu kemari dong. Ini lihat aja nih modelnya. Wih, kabut, kabut asap. Juga ini modelnya nih. Woi, tinggal lu pakai kacamata, coy. Pusing deh lu. Udah kayak kobra. Iya. Terminator ini mah. Iya. Iya. Sisa. Pasta ya? Vanilla. Oh, vanilla. Tadi rasa apa? Tadi bubble gum. Pegang. Oke. Saya mah tulisannya begitu saya mah ya. Vanilla, Pak. Bu nilainya enggak ada. Bu nilainya lagi pergi. Kalau buat ngejager namanya Pak Nili. Iya. Gua bang. Ntar kalau ngadonin lagi. Mau dulu. Kita mana? Coba. Nggak ya? Garam itu baik. Mengambil atu. Gua tiga tuh. Jadi apa itu, Bang? Bolong-bolongin ya? Bolong-bolongin. Biar kita dapat udara dari barangnya, Bang. Ini namanya rokok asap ya, Bang? Kalau rokok air, Rokok suara batu. Lah, kalau tempat saya mah busa. Iya. Busa? Sabun itu, Bang. Sabun ya? Iya, Bang. Apaan sih itu? Pas banget orang aku, Bang. Apaan sih? Iya. Apa ya? Cincin kali. Oh, kembang telang, Bang. Kembang telang. Heeh. Ungu, warna kembang bisa bego. Ya, ungu ini mah. Coba Bang, caplok Bang, caplok Bang. Coba kayak gigit ya. Ya, caplok Bang. Gigit ya. Ya. Iya. Agar tulang ah. Wah, keras kok. Gak ada tulang apa? Gak ada tulangnya itu. Nggak ada. Emang itu apaan sih, Bang? Tahu ini apa gua makan baik. Kata nggak ada tulang, emang ikan ya? Ini kue. Kue. Emang kue ada tulang biasanya? Lu seret batu. Ah, seret ya? Minum. Ada tulang. Minum coba. Wah, iya. Ah. Asem ya. Iya. Awas kesilitan, Bang. Oh. Bang, isi bekas ya. Wah, bos konveksi, Bang Boim. Bos konveksi nih, Bang Boim. Kalau mau pesen celana, karung, spray apa namanya? Daster. Saya juragan Betawi saya yang produksi itu, Bang. Ya. Pipa, pipa. Ah, gila banget. pipanya no. Di atas. Dilamot semua. Habis mood kita benang mulu. Obat terus. Inilah dia. Ini baru seruan bang. Bilang mau lincah. Ini bos kontrakan nih. Lurah Nahlan. Udah turun kan. Udah turun ya. Dia mau ogah katanya masuk TV. Malu. Dia mau malu katanya. Iya.